Dima Hasao District KSA amahang kethek. Aphrangsi nelihin pen Umrong Pam abirta kelang arat atum aphan nelihin pen kardom nangchipilo, kardom. Pini birta kethan ponji abang Thari Sarunson Kathar, non birta angton pen arju pon-ik tha. Dima Hasao District KSA amahang kethek 1958 aningkan pen pining an ningkan 2024 Jakhongpo chiklo niphai 21 an ke ingdeng 65 kechok kapeman pon. Dima Hasao District Committee Karbi Student Association mate thik pen KSA labangso asong 1958 aningkan mahang kethek pon pen pining an ningkan 2024 Jakhongpo chiklo niphai 21 an ke KSA mahang kethek ingdeng 65 kechok kapeman pon. Adim lake Umrongso ahithi pen Tebokhet Rongkhelan Karbi Club adim. Adap porphai 8 ra achitim pen KSA alama ingthur ponsi KSA ingthem lun ponlo. KSA long live! Long live, long live! Karbi unity long live! Long live, long live! Lapen adunthu mei kedeng alamthe kejai, milur kekei, kedeng akekan paklang ponlo. Bangso amei anut anut pen lamthe jai ponsi KSA asong mate Karbi Lo Charli Asong kachepangtang ponji aphan mate kachingthur thekji aphan lo kacharli kapaphrang dun thekji aphan jumesen jumesen alam chethan chemum pon. Tangte labangso arjan lang-ik tha. Karbi Lo Charli Asong abang ke asene si denglo. Athe dak nangtum symbol si chiti tanglo. Methek tong lapen richiki pon. Lasi richiki pon abang ke. Kai alam ni nendang lo. Reng ya, tang diwan kata pe reng nai. Lapen pe ako itu makai. Kacharli nang kita program ni nai si atau masa songseng. आज बहुत खुश का दिन है हम लोग का। 1959 में हम लोग का KSA Karbi Anglong में हम लोग जन्म हुआ। आज हम लोग का 65 हम लोग का फाउंडेशन डे है कार्बी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन। और हम लोग का यहाँ डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट में उमरोंगसो में हम लोग का 1975 में हम लोग जहाँ में जन्म करा था, तो वो इस साल में हम लोग का 1975 से 49 ईयर हो गया। डिमासा बोलो, नेपाली बोलो, कार्बी बोलो, हम लोग कार्बी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है। फिर KSA भी कार्बी स्टूडेंट एसोसिएशन में हम लोग कार्बी आंगलोंग भी है, डिमा हासाओ में भी है। डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट में हम लोग का जहाँ में जन्म हुआ, 1975 में जन्म हुआ। इस समय फर्स्ट एक्स हम लोग का लेट हो गया, मॉन्सिंग टिमुंग, वो तो लेट हो गया हम लोग का फर्स्ट टाइम। इसलिए आते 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 करके आज हम लोग का यहाँ में 49 डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट उमरोंगसो में 49 ईयर कंप्लीट हो गया इस साल में। इसलिए आज में हम लोग का स्टूडेंट लोग क्यों रखा, सभी जानता है, क्योंकि यहाँ में हम लोग सभी लोग के लिए आगे लेने के लिए हर जगह में भी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन आगे जाने लगता है। और thanks देना चाहता हूँ। आज में ये 65th KSA foundation day, KSA foundation day यहाँ में हुआ है, हम कार्बी क्लब में हुआ है, उमरोंगसो में। कार्बी स्टूडेंट एसोसिएशन।